Bidang-bidang buri na, sarili na na ing pisabyan. Balamu, ala na ing saya keng sarili na, ala na ing tula. Ing the best, Brad. Ing the best. The best among the best. Brad, tingkung kutang. Akutang mu na ba keng sarili mu na makananu ka klaseng kaluguran? Ita bang mabayat kang kayabe or mayan kang kayabe? Ating kaluguran na, or ating tau na mabayat kayabe, itang akit me pamparatang, ing mood, ampo itang aura na ning kaing lugar, manaliwa, uling ane pin kabayat a kayabe itang metung a taung makanta. Balamu, ala na ing saya keng sarili na, ala na ing tula. Minsan, di ba, kaya nga ing kaluguran itang ikit-ikit kayu para mag-happy-happy, kalingwan ing problema, itang ipapagkwentong masaya, o kaya magyalung kalokwan. Pero ating metung a kaluguran na balamu, bida-bidang buri na, sarili na na ing pisabyan, problema na na ing pisabyan. Di ba, dapat kasi, ing kayang personal a problema, lalakwan keng bale, bang anta, a-enjoy mu saka retang kaluguran mu na bisa mu rin mag-enjoy, e masira itang moment da. Di ba? Ika ba, atin kang kaluguran makanita? Ing kabilang banda naman, ating kaluguran na anak kaya na kayabe, di ba? Tang, akit me pamparatang, tang sisigla ka katawan, sisikan ka. Tang palamu, tang vibes na, ikaw pa man mipagkwento, kaya mipagkamay, o mipag-apir, balamu, ing buung aldo mu, balu mu na nung nang malyari. Di ba? Ating makanta e. Abat, e mayaring kwentuhan yu. Maski nanu mu, akakalingwan yu nung nanu man itang personal yung problema. Aminan yu, atin kong kaluguran nandita. O reta reng manyaman kayabe. Sabian ku kekayu. O reta reng yung e yu kalingwan, e yu gugulutan deng nandita. Solid la reng nandita. Yaku dakal ku kaluguran nandita. Minsan nga, sobra mi pa close. Makapanyalita ku pang matsura kaya e. Minsan, sabian na mi, dalanan mi amu. Damo na e, kaya angin mu, mapagmaragul ka talaga e. Di ba? Neng kaya, sabi tayo tang nandita e. O neng minsan, di ba? Keng sobra yu close. Neng kaya, potang ating aliwan takung makaramdam, especially keng kaya, keng public. Neng kaya mipanyalita kung matsura ngan tita, feeling da reng aliwang tau, balamu, anak ku kabastusan, e, itang, naku, ta, katsura mu gali. Neng kaya siran me pa kareng aliwang tau, e. Yaku, kaya ku ita, alimbawa, at yang kasabi nang kaluguran ku, at yang mu, at yang sinali, o. Obat kesyo makanyan, makanyan, a, atin nang mipakabang pisabyan ning kaluguran ku, pu itang magtinda. Neng kaya sabat ku, e. Sabi ku, "Boss, aku, e ka maniwala kaya naku, malaraming animal yan, manloko yan naku." O, ating kaluguran naman, nang ibit balikat ya kantita, bala naman kasi mamiru ku, e. Di ba? Anak nya man itang makantitang kaya, e, pamikaluguran, e. Palage ka lub, kasasabi yung buri mu kaya. Kay, below the belt na, pero at the end of the day, diyang makanita kayung misabi o kaya mipangantsaw, balu yu kaya sarili yu, mikaluguran kayu. Di ba? In the best, Brad. In the best. The best among the best. Ika, Brad, nanu ka klaseng kaluguran?